Pini niphai 17 May 2025 arni government atum a-instruction ateng pen Assam angkang along 55,000 pimeji ahemso kimi ingpu pon longlo pusi pangdak pon. Porphai isi along pen Nilip Block asai hem along live streaming apor ta en pon. Laso ajaimek along Assam Chief Minister, Agriculture Minister lapen kaprek Assam Minister atum chetongdunsi kachingthur alamthe than ponlo. Lapen launch of Lakhimi Mistry mate arlosomar atum aphan ta jakong kipi pon. Mate pinso atum det le mistry akam keklem longchotji kali, so-arlo atum aphan ta paklem pon longji aphan jakong pi ponlo. Nilip Block keparlo Akhoi Buta PS angkang along pini pimeji hemso kimi tame ingpu ponlo. Pimeji ahemso kangpu pon ahem lake Sar Philip Tisso ahem, Sar John Phangcho ahem GB, Sar Bires Phangcho ahem, Sar Philip Killing ahem ingpu ponlo. Pini hem kimi kangpu pon along Nilip Block BDO Chokihola Town Committee Chairman Sar Vinson Ronghang, Nilip BJP Mondol Committee Secretary Sar Rilipson Teron, Gram Sevak Sar Samuel Tisso, Engineer Akhoi Buta, PS President Sar Clement Singnar, SGB Wilson Kro, lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi mesen pen ajaimek pachun pon longlo. Nilip pen Philip Tisso. Sitame chinghon baideo atum lo, baideo, lapen apar tame Gram Sevak, lapen rongpik lo, neli longpok lo, lasi nelitum thangta pajir mo ave si. Hala. Wan do aphan si ne, chepanong si, alangliphan si ne. Kalang. Chairman sa. Town Committee Chairman. Punang pinang kenang ya tum. Nelitum rat asai klembang abitung atum pen sitame, Town Committee atum pen sitame, nelitum kachinghon, atum nelitum kachinghon, nelitum video kehaipi, ni aphan Karbi apoho pen dengponpo, kita pon kita, alang kita pon. Minimum 1 minute. Alangliphan sitame choro lo, nelitum aphan mesen pen dak, mane program welcome nangkepon. Si gom to voiphit government pen kerap lo, lo sitame alanglitum sitame anu aso su future durap mesen aphan si alanglitum ahin pen sitame chedar pon pen si mesen ahem kim pon long pen alanglitum tame aning samlo pulo. Lasi ansose arnam pen ahirjume hang pusi mo government pen sitame ajat avarsai sitame ansose kelong ponji aphan si alanglitum aphan sitame kot arnam abang ahirjume hang pusi. Kot alanglitum aphan sitame nelitum dak nangkachetongdun Town Committee Chairman akehai Ronghang Sangho kado, lapen BJP along klembangphu, alangli Secretary Teron Sangho ta do, lapen chenglok engineer pen dak ahemphu, ahemphi, lapen rong asor do-an aphan sitame, lapen nelitum pen pajir pen, laso ahem ansose arnam ahirjume kapidun nanglo aso sitame pachan jai lo na, lalo mesen pen padolongji aphansi, aphan laso ahem kimi pi pon nang pusi. Si kangpu ke la nangli ri pen ingpu laso anghap he. Anke, nelitum sorkar pen. Nanglitum aphan mithai do, laso hem kimi kidut amithai do labang ke de. Kala hem ta ingpu nang nang. Hem kimi ingpu. Hila na ho. Floor ta tang kala nang ta de. Angsang ho. Media aputum atum aphan ning kaklong dan kardom pajir-iklo. Pini a-program kedeng pon ke lapulo all over, as per Govt of instruction ateng pen pini 55,000 ahem, jitu PMAY-G ahem, mane Griha Pravesh, mane hem kimi kangpu pu aso program kedeng pon do. So, logo si nelitum PNRD department pen block atum aphan sitame keklem pon nangji angdeng do, lasi aphrangsi pini 1 baji pen nelitum office along live streaming pu, jitu live streaming a program abang do-iklo, laso along ilitum Honorable Shivraj Singh Minister akehoi pensi laso program launch ponlo. Laso alogot ilitum Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma sir ta do-iklo, adunthu ako Agriculture Minister kepine ta do-iklo, Atul Bora sir, laso thotsi ako ilitum PNRD a Minister Doctor Ranjit Das tame do-iklo. Lasi laso a live streaming tangdet pen, laso a live streaming along pini isi a scheme ke launch pon do lake Lakhimi Mistry pu. So-arlo atum aphansi mainly empowerment kipi ponlo. Si so-arlo atum aphan sitame non ke isi ajakong kipi pon do. Sopinso atum ta kali, so-arlo atum ta mane skill work lo tema mistry akam sitame theknang pusi laso isi a scheme ke launch pon do. Lalo, ladet pensi ako field along, laso a live streaming tangdet pen nelitum field along jitu pini Griha Pravesh pu ahem kangpu pon pado pon, lasi nelitum pini ladak staff atum anta do, nelitum along, nelitum along nangkachetongdun atum town committee a chairman akehai Ronghang Sangho akehai ta do, lason thotsi ako party president, secretary a Teron asangho ta do, lason thotsi engineer pen danglok, staff lapen tebok terai arong kedo atum anta do, lasi lasonsi nelitum pini hem kimi ba Griha Pravesh a program abang ke kedeng ponlo. Laso alogot nelitum aphan hala jitu kecho ahormu lo tema akedok misti lo mithoi sitame ahem ahemphu atum aphan opening ahem atum aphan sitame keron pon pado pon. La-anchot lo pini a program.